ibiri mu biva mu ibarura ry'amajwi y'amatora muri leta zunze ubumwe za Amerika mu by'ukuri birakomeza kugenda bigaragaza yuko Dr. Donald Trump akomeje kugenda yanikira Kamala Hallis. Ibintu rero biri gukomeza kugenda biyobera abantu benshi cyane ndetse biba n'ibyishimo ku bantu benshi cyane babakire ndetse n'abaherwe barimo nka Elon Musk ndetse bibereye mu byishimo bihambaye aho mu gihe turimo tubakorera iyi nkuru Donald Trump amaze kuba yagira amajwi agera kuri 277 bikaba bigaragaza yuko Donald Trump yamaze kuba yakegukana insinzi muri leta zose za leta zunze ubumwe za Amerika ndetse ababarirwa muri za miliyoni mu by'ukuri nyinshi zabatoye bakaba bari kwishimira insinzi kubera yuko bagaragaje yuko bashyigikiye Donald Trump. Donald Trump rero numwe mu bagabo bari baranabaye president wa leta zunze ubumwe za Amerika ubu ngubu akaba ahamije yuko agomba kongera gusubira muri White House hanyuma akaba ndetse rwose afite n'ibintu bikomeye cyane we avuga ko agiye kuba yakora birimo kugabanya ibiciro ku isoko by'ibiribwa birimo gukuraho imico mibi y'ubutinganyi birimo kuhagarika inkunga zihabwa Ukraine kugira ngo intambara y'Uburusiya na Ukraine ihagarare ndetse abaturage bongere babone ibintu bijyanye n'ingano ndetse n'imikati bantu bakundaga cyane kubona mbere y'intambara ya Russia and Ukraine ndetse ibintu bikaba bikomeje kugenda abantu rwose batangaza yuko bishimiye cyane insinzi ya Donald Trump aho abakomeza kugenda bagaragaza yuko mu by'ukuri insinzi ya Donald Trump igiye guhindura ibintu byinshi cyane kwizi. Ahangaha rero mu by'ukuri nubwo ukomeza kumva havugwa Donald Trump ndetse na Kamala Harris ariko mu by'ukuri uyu mwanya wa perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika ukaba wahatanirwaga n'abantu bageze kuri 5 aho harimo nabiyamamaza ku giti cyabo. Uyu munsi rero reka tubabwire yuko Donald Trump asubiye ku ntebe nkuru cyangwa se asubiye kuba perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika ku nshuro ya kabiri akaba baye perezida wa 47 ahasimbuye Joe Biden. Ibintu rero bikomeje kugenda bishimisha umuryango wa Donald Trump ndetse n'abamushyigikiye cyane kubera yuko nubundi bakaba bagiye gushyikira inshingano zo kuba bayobora Sena kubera yuko bari bamaze imyaka igera kuri 4 kandagiza ikirenge cyabo muri iyi nteko nshinga amategeko cyangwa se muri Sena. Ibintu rero bikomeje kugenda mu by'ukuri bigaragaza yuko amatora yo muri leta zunze ubumwe za Amerika ari amatora ahenze cyane kandi noneho akaba ari amatora yateguwe ku rwego ruhambaye cyane. Donald Trump we akaba avuga yuko agomba kongera gutuma Amerika ihinduka igihangange ku isi ndetse n'igitinyiro cyayo kigakomeza kuzamuka muri rubanda. Donald Trump bagerageje kumwica inshuro zirenga ebyiri mu bihe byo kwiyamamaza ariko bifata iby'ubusa none aka kanya bikaba bigaragaza yuko rwose amaze gutsinda amatora ndetse kandi Donald Trump bigaragaza ko yamaze gutsinda amatora ku majwi menshi cyane kuko ashobora gutsinda ku majwi agera nibura kuri 320 nkuko biri kugenda byibonekeza kuko mu gihe turi kubakorera iyi nkuru amajwi yarataramara kubarwa kandi Donald Trump yaramaze kugera kuri 54 n'ibice 3 kwijana mu gihe Kamala Harris yarageze kuri 48 n'ibice 7 kwijana. Ibintu rero biri gukomeza kugenda bigaragara nuko Donald Trump muri aka kanya amaze kugenda agaragaza rwose ibyishimo bidasubirwaho yuko yaba yegukanye insinzi y'amatora muri leta zunze ubumwe za Amerika akongera gusubira muri White House uho we avuga yuko agiye gukosora ibintu byinshi cyane. Reka tubabwire yuko rero ibiri kugenda bivugwa muri Amerika ndetse no muri aya matora yaba ibiri kugenda bitangazwa n'abantu benshi bagiye batandukanye haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no ku mateleviziyo mpuzamahanga turaza gukomeza kugenda tubibakusanyiriza. Mwese mwakoze subscribe kuri DAMOUR TV SHOW turabakunda cyane mukomeze kugenda mudukurikira. Komeza rero udukurikire ibiganiro byacu nakagaruka. We love you so much. Ubundi amatora hamenyerewe yuko amatora ari igikorwa abaturage b'igihugu runaka bakora kugira ngo bereke isi yuko abayobozi babayobora aribo baba bagize uruhare rwo kubashyira ku ngoma. Bityo rero muri leta zunze ubumwe za Amerika ku itariki 5 Ugushyingo niho mu by'ukuri bagaragaje yuko bakenewe kuyoborwa n'umugabo uruta abandi ndetse wanahoze kuri iyi ngoma Donald Trump. Amatora yo muri Amerika Trump ari imbere ya Kamala Harris mu majwi yabaruwe
muri iki gitondo. Amajwi yatangiye kubarurwa nyuma y'amatora y'umukuru w'igihugu yabaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuwa kabiri tariki ya 5 Ugushyingo, arerekana ko Donald Trump wo mu ishyaka ry'abarepublican ari imbere ya mukeba we Kamala Hallis wo mu ruhande rw'abademokrate. Kugeza ubu abakandida bombi bari gutanguranwa kugeza ku majwi 270 atanga hagendewe ku mubare wa za leta zigize Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziba zatoye. Ubundi mbibutse yuko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika harimo leta 53, bityo rero leta ziba zatoye cyangwa se abaturage batoye kuri iyi nshuro ni abaturage miliyoni 82. Amajwi amaze kubarurwa kuri ubu arerekana ko Trump amaze gutorwa n'abarenga miliyoni 61, ari imbere cyane n'amajwi 230. Ibisobanuye ko abura amajwi 40 yonyine ngo asubire muri White House yasohotsemo mu myaka igera kuri 5 ishize ubwo yatsindwaga na Joe Biden bari bahatanye. Vice Perezida Kamala Harris umaze gutorwa n'ababarirwa muri miliyoni 56 ari inyuma n'amajwi 169, bisobanura ko akibura amajwi 101 ngo yandike amateka yo kuba umugore wa mbere uyoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amatora yo muri Amerika ahanini ashingira kuri leta 7 zizwi nka swing state, ziba zifite amajwi menshi kurusha izindi, ari nazo zigena utsinda. Ibi rero bikaba bishatse kuvuga yuko mu by'ukuri Dr. Donald Trump amatora ashobora kuba yayatsinda bikomeje kuzamuka nk'uko bimeze ubu ngubu. Izi leta zirimo iya Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania na Wisconsin. Muri izi leta amajwi yo muri North Carolina niyo yamenyekanye gusa, aho Trump ari we wayegukanyemo insinzi. Donald Trump yatsindiye kandi leta ya Arkansas na South Carolina, leta n'ubundi yatsindiye mu matora ya 2020. Arkansas agira amajwi 6 ya Electoral College, South Carolina ikagira amajwi 9. Yatsindiye leta ya Florida iri mu zikomeye cyane dore ko afite amajwi 30 ya Electoral College, iya West Virginia ifite amajwi 4 ya Electoral College, iya Tennessee ifite amajwi 11 ya Electoral College na Alabama ifite 9, iya Oklahoma y'amajwi 7, Missouri y'amajwi 10, Idaho, Louisiana, Ohio, Wyoming, South Dakota, North Dakota na Texas. Kamala Harris we yatsindiye District of Columbia ifite amajwi 3 ya Electoral College, Maryland ifite amajwi 10 na Massachusetts y'amajwi 11. Yatsindiye kandi Carolina, Colorado na Delaware. Yes, ibi rero ni bimwe mu biharuro byakomeje kugenda biva muri aya majwi. Mu by'ukuri ibintu byakomeje kugenda abantu benshi bakomeza kugenda bavuga bati ese ni ubutsinda y'amatora, ariko nkuko mu by'ukuri biri kugenda bigaragara uyu mugabo witwa Donald Trump akaba amaze kwerekana yuko mu by'ukuri ashobora kuba yasubira muri White House yasohotsemo ubwo yatsindwaga n'uyu mugabo witwa Joe Biden. Ibi rero bikaba biri kugenda bigaragaza yuko mu by'ukuri Donald Trump ashobora kugaruka mu by'ukuri agaruka muri iyi nzu y'umweru, cyangwa se mu by'ukuri ibintu bikomeje kugenda byigaragaza yuko uyu mugabo akomeje kugenda yanikira uyu mukeba we Kamala Harris, kubera yuko ibintu ari kugenda agaragaza mu by'ukuri akaba yamaze no kuba yavuga ijambo risa nkaho rigaragaza yuko mu by'ukuri uyu mugabo yaba yamaze kwizera insinzi. Rero bikaba bivugwa yuko muri aka kanya amajwi yavuye mu matora, Donald Trump akaba afite amajwi agera kuri 277. Yes,
amakuru nisesengura ku matora ya perezida wa Amerika muri 2024 dukurikire kandi amahoro nshuti bavandimwe aho muherereye hose mu mpande z'isi, reka dukomeze tubifurize kugubwa neza muri bino bihe. Reka dukomeze tubabwire mu by'ukuri ibijyanye n'amatora yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho Donald Trump ari we ugiye kuba umukuru w'igihugu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wa 47. Uyu muperezida rero Donald Trump umaze gutorerwa kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubundi wakibaza yuko ari muntu ki. Ubundi Donald Trump ni umukire cyane wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba rwose ari n'umuperezida wari uri ku ntebe mu mbere y'imyaka 5 ishize, aho yaje gutsindwa mu by'ukuri agasohoka muri White House atsinzwe na Joe Biden wa 46. Ubu ngubu rero akaba agiye kongera gusubira muri White House, aho amaze gutsinda Kamala Hallis ku majwi hagera kuri 278. Umurepublikani Donald Trump yashoboye kuronka amajwi arenga ayo yarondera kugira ngo atsinde ano matora. Akaba ari agiye kuramutswa ari ugiye kuramutswa igihugu, cyangwa se ari ugiye kuba umukuru w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika atsinze umudemokrati Kamala Harris bari bahatanye. Ubundi Donald Trump yamaze kwizera intsinzi, akaba ahejeje gushikira ijambo aho abwira abanyamerika yuko atazabahemukira. Amerika mu by'ukuri abanyamerika bitabiriye amatora y'umukuru w'igihugu ku itariki 5 za kuno kwezi. Abarenga miliyoni 82 nibo bari bamaze gutora imbere y'uno munsi nyenezi. Kamala Harris w'imyaka 60 na Donald Trump w'imyaka 78 nibo bari bahanganye muri aya matora, ariko mu by'ukuri Donald Trump akaba amaze kuyatsinda. Ibintu bikomeje kugenda bivugisha abantu amagambo menshi cyane, bitewe nuko mu by'ukuri bari bakomeje kugenda babona amasanganya uyu mugabo yari yagiye ahura nayo, bitewe nuko Donald Trump yagerageje kwicwa inshuro 2 mu bihe byo kwiyamamaza. Ubu ngubu rero akaba ari kubyina intsinzi bikomeye cyane n'abarepublican bafatanyije mu by'ukuri gukunda iri shyaka. Rero Donald Trump ni umwe mu bagabo bakomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubu ngubu akaba yongeye kwinjira muri White House, aho abantu benshi bakomeje kugenda batekereza yuko mu by'ukuri bakomeje kugenda bavuga yuko ibiciro ku isoko bishobora kumanuka, ibiribwa bishobora kongera kuboneka, intambara za Ukraine ndetse n'Uburusiya zishobora guhagarara kubera yuko we adashyigikiye ibijyanye n'inkunga z'intwaro zihabwa Ukraine nk'uko Joe Biden we yabigenzaga, ndetse akaba atanashyigikiye uburyo abayahudi cyangwa se abanyayisirayeli bakomeza kugenda bakubita babaza abanyahamasi ndetse na za Hezbollah n'iki. Ibi ngibi byose bikaba bikomeje kugenda bivugwa mu gihe uyu musaza w'imyaka 78 Donald Trump yamaze kuba mu by'ukuri we atangaza yuko agomba kongera gufasha igihugu cya Amerika kugera ku bukire. Ubundi we siroga we iravuga iti Make America Great the First, kongera gutuma Amerika ihinduka igitangaza cyangwa se ikibirengere ku isi, kugira ngo abantu bakomeze kugenda bavuga yuko mu by'ukuri Amerika ari igihugu nyine we akita paradizo. Yagize ati igihe kirageze ngo igihe kirageze cyo gushira inyuma ibiducanishwamo cyangwa se ibiducamo ibice tumazemwo imyaka 4 iheze. Ni igihe cyo kuba umwe, ndetse tubwirizwa gushiramwo igihugu cyacu imbere n'imiburiburi mu kiringo kinaka. Mu by'ukuri tubwirizwa kubikosora. Ibyo we abavuga ni bijyanye n'uburyo Joe Biden yashyize igihugu mu bijyanye n'ubukene, mu bijyanye no kongera gusubira inyuma, ariko nono Donald Trump akaba we avuga ati igihugu cyacu kigomba kongera kikaba igihangange. Muri iri jambo ryiwe avuga ko kandi ko agiye gutorera umuti ikibazo cy'imbibe, akongera ko
we n'umugambwe wiwe banditse amateka. Trump abandanya avuga ko ibibaye bigiye kuba umwaka ntibibagiranwa kuri Amerika. Nubwo atarashikana amajwi asabwa kugira ngo abe yatsinze, ibiharuro biramuha amahirwe yose aho mu majwi agera kuri mu byukuri 270 akeneye ubusanzwe akaba yamaze no kuyarenza akakanya tuvugana. Reka rero tubabwire yuko ibijyanye n'aya matora bikomeje kugenda bivugisha abantu amagambo menshi, ariko nyine Donald Trump akaba ari we watsinze aya matora, akaba ari we wamaze kuba mu byukuri agaragaza ko ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bidasubirwaho. Yes, abarepublika rero abarepublikani umunezero ni wose, nubwo ari kure cyane mu byukuri abademokrate nibo ubona yuko bari kugenda mu byukuri basubira inyuma cyane, mu byukuri bigaragaza yuko amajwi yabo ari kugenda aba makeya. Donald Trump rwose akaba ari kugenda agaragaza yuko intsinzi ariye rwose ariye cyane, kubera yuko ibintu byakomeje kugenda bigaragazwa yuko aya matora yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni amatora, ni namwe mu matora ahenze ku isi, kubera yuko biragaragara yuko mu byukuri Donald Trump abanywanyi biwe umunezero ari wose, mu gihe aba Hallis mu byukuri bamanjiriwe. Reka rero dukomeze tubakusanyirize ibiri kugenda biva muri aya matora nyine, naho uko ibintu byaba bimeze kose turakomeza kugenda tubabwira yuko ibintu rwose biraza kugenda neza, kandi abashyigikiye Donald Trump baraza kubona intsinzi, ndetse n'abashyigikiye Kamala Harris nyine baraza kumenya uko babibara. Reka rero dukomeze kugenda tubashishikariza gukomeza kugubwa neza, mukore subscribe kugira ngo mujye mukomeza kwibonera ibiganiro byacu bya buri munsi. We love you so much, bye bye. Ngewe ndi umuhungu wanyu DAMOUR ndabakunda cyane.